FM Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ia vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa ni sa kidavaki ena wase ni gauna ni Suru na Belo kei Total Fiji. Qo na iyau noda dau veinanumi ena sere ena veiyakavi kece sara mai na veimama ni 4 ki na 5 na kaloko ena veiyakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Cavuta na vakavinavinaka levu vei Total Fiji ena vuku ni nona veitokoni vei kemuni kece sara na veiwekani sa sema tiko mai. Rogoca tovolea mo siko tale ga ena Viti FM Facebook Live. Ena vuku ni live tiko ena yakavi vinaka nikua, vakatalega kina vei kemuni na sema tiko mai qo ena TikTok Live ni Viti FM kei na YouTube channel ni Viti FM, ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu sara kei na digitaki tu na Viti FM mai Toka. Ni bula vinaka mai na loma ni koro vakaturaga na Bunicibi mai Vatorova. Ena vuku ni caka valenilotu, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Ena yakavi vinaka edaidai, vakatalega kina vei kemudou kece sara ni lawalawa dou sa sema tiko mai qo ka vei Meli Nayacalevu mai na vanua levu Brisbane, Meli Nayacalevu, Rononia, Litia, Ethelyn kei Meli Junior. Vinaka vakalevu sara kei na digitaki tu na Viti FM mai Tokani ena yakavi vinaka edaidai. Mai na vanua levu England, na vuvale nei Mek Rabeta kei Mere Bai Rabeta. Sa vanua vinaka levu tu yani ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega turaga kei na marama, na vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na ilawalawa dou vata voli mai qo ka lawalawa nei Noa Vatuniwai mai Fairfield, California, USA. Dou sa bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko na Viti FM mai Tokani vakaqaravi itavi ena yakavi vinaka edaidai, e. Bula vinaka tale ga vei kemudou ilawalawa nei Tinai Bentley, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ka vakatalega kina na ilawalawa dou duavata voli mai e Nabala Secondary School vei Master Seru Kurumaira. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tiko na Viti FM mai Tokani vakaqaravi itavi ena yakavi vinaka edaidai, e. Na italanoa ni sere Tuisi mai vei Ipa Helen me noda vata kece sara ena yakavi vinaka edaidai. Ia na vakabula tu ga ni vei Bulau Viti Arai, Balaiwai, e Bulau, o tavalemu o koya e kania cala o koya e dua na vakalolo na bogi. O Baby Shark e kania cala e dua na vakalolo na bogi, vakavuna sara kina me laki mosi na noqu vokavoka, tubu sara kina na nona suka, macake sara kina na yamena ena mataka vinaka nikua, sega ni yacova tale ga mai me mai veiqaravi. Au sa vaqo, Baby Shark, qarauna vinaka tu na ka o kania na gone. Isa. Io, vaka se moce beka na qio, se moce tu na qio ena siga levu vinaka se yakavi tale nikua, baleta gona ni a kania cala na vakalolo na qalu ena bogi. Kania o koya e dua na qalu ya, au kaya ga vei iko Bulou. Sega ni macala, na qalu ya sa bau tovolea o kemuni se sega. Ni leqa sara ga na nona wa ni vosavosa, tubu sara ga na nona suka, lai cekitaki valenibula mataka vinaka nikua, macake sivia sara ga na yamena. Vakabula tu ga ni vei Kaliova Petero, Moji Nauci, dou bula vinaka mai Hawke's Bay, mai Napier, New Zealand. Vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM. Tinai Kini ena sala, dou bula vinaka. Ka vakatalega na vakabula tiko na vei Isi Rogorogo Ivalu. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka vei Sketch Roko, e Torovatau, bula vinaka vei Buati, o Sake, o Ana, o Tukai, o Johnny, o Baby Buna. Caka tiko qo ka na vakasaqa vakayakavi rau sota tiko qo Australia kei Viti. Sa dina, dal kei raisi. Sa dina. Qo ga e doka na isuva. Luisa Dibale, bula sia. Kei Limon, dou bula vinaka, bula vinaka, se tarava qori me qai votaki vei keitou na sema tiko qo ka i Perth. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai Perth. Dou bula vinaka na sema tiko mai qo ka mai Adelaide, South Australia, vei Obras Tukana. Vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM. Mai Tokani vakaqaravi itavi ena yakavi vinaka edaidai, e. Vakatalega kina vei kemuni kece sara na wekaqu ni dou sema toka mai qori vei Mereani Balena, sema tiko mai Taveuni, o Elisapeci Qio. Dou sa bula vinaka, isa. Hey! Ia, qalu mai Nakelo, leqa sara ga na ketena, e leqa sara ga vakadua na ketena, vakavuna me via mosi toka vakalailai, tubu ki nona suka, macake. Lia Waqabaca, dou bula vinaka, Ruci Rasue, bula vinaka na Rasue Rakiraki, Samuel Tusami, dou bula vinaka, bula vinaka na Kuyaca, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Ruci Momoyalewa, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na dau vata voli mai, Mirini Tavu, Teki Matakarawa, dou bula vinaka, vakatalega kina vei Francis Ratuvou, dou bula vinaka mai Vancouver. Vinaka vakalevu sara kei na digitaki tu na Viti FM mai Tokani, mai na vanua levu o Vancouver, ena yakavi vinaka edaidai. Na vuku tiko na nodaru Suru na Belo kei Total Fiji Fuel Refresh. and win with Total Energies and Coca-Cola. E bula vinaka tale ga vei Elno Matanisiga, dou bula vinaka na Saunikalou, Saunikalou Beauty Hair Salon mai na Lothian Street, Nadi, dou sa bula vinaka. Vei Lawa Dos, bula re, bula re, Moape Turaga, dou bula vinaka mai Taunivou. E bula vinaka mai Taunivou, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Maria Nalikulitaba, dou bula vinaka vei Sema, Lili kei Maira, qo ga na Vatuyaba Togarewa, dou sa bula vinaka. Masina Buka, bula vinaka na Siti ni Suka Kamikamica kei Lavenia Cakacaka, dou bula vinaka na Koroi Road e Sawani, Naitasiri, dou sa bula vinaka. Bula re ua ne o Masta Gukilau. E, Isimeli Gani, sa vanuinui reta tu vei Masta Gukilau, tinai Susana Maululu Fatai, dou bula vinaka. Vata na sere vei Tuli, o Livi, o Sinaca, Susana kei nei Emele ena yakavi edaidai. Tubou Lani, dou bula vinaka, bula vinaka vei kemudou na sema tiko mai Kiwi, Ivi mai Nabua. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai vei Leilani ena yakavi vinaka edaidai. Amanu, Amani Sokoverata, na matavuvale Sokoverata ena Golden Place e Maro Sigatoka. Dou sa bula vinaka vakatale kina vei Seru Gasefo. Bula vinaka, na vakabula tu na vei marama tau Rosi ni Gau. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tu na Viti FM mai Tokani ena yakavi vinaka edaidai Rosi ni Gau, e. Vakatale kina vei kemuni kece sara na ilawalawa dou vata mai qo ka vei Masta Tuidravutu Seru Kurumaira. Isa, Masta Seru, o Baby Shark sa sega ni qai kune dua na kena io ni macake sivia tu na bogi. Vijay Tawake, dou bula vinaka, sema tiko qo kai Mango Island, Vanua Balavu, vakatale kina vei Tunai Tamanivalu kei Selsi King, dou bula vinaka. Vei Lawa Dos, vinaka vakalevu sara vei Samu Vanunumi. O Wane mai Maniava, dou sa bula vinaka mai Maniava, vinaka vakalevu sara kena digitaki tiko na Viti FM, me itokani vakaqaravi tavi ena yakavi vinaka edaidai, e. Rogoca vanua cava o sema tiko vei kina qori, biuta tiko mai na nomu veinanumi ena sere. FM Suru na Belo, kei Total Energies, fuel up for more discount promotion. Ni bula vinaka na draiva kece sara ni LM, minibus, taxi, basi, ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, kei kemuni kece sara na kena pasidia. Au kila ni via vakaturabuta tiko na vanua, via tau tiko na uca, au sa vanuinui vinaka levu tiko yani vei keda kece sara. E, bula vinaka vei Rosi ni Gau, o Diana Baka, bula vinaka. E, sa macake ga o io. Hey, hey! Poya na rawa, dou bula vinaka. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, buli vakarau FJ. Sere tarava qori me qai vata mai na qara Ono Kadavu, vei iratou na keba tiko mai Dawani City. Dou sa bula vinaka, na vakabula tu vei Baby Lizzy kei nona na, rau sema tiko mai na yakavi vinaka edaidai. Vakatale kina loma ni koro vakaturaga mai Nagalevu mai Vaturova, na veivale duadua sara ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu sara kena dau digitaki tiko na Viti FM, me itokani vakaqaravi tavi, e. Dou bula vinaka tale na ilawalawa dou vata voli mai ena yakavi vinaka nikua, na ilawalawa nei Paina Rawa kei Buli Vakarua FJ. Ia vei kemuni kece sara na veiwekani ena vuku ni Suru na Belo kei Total Fiji. Win, refresh.